Desde awe tur cliente di Aruba Bank cu tin un Visa ta participa den un campaña espectacular cu e chens di gana pasashi pa dos persona, hospedahe den un hotel luho cu desayuno inclui y entradanan pa bay mira e Weganan Olimpico di Rio de Janeiro na Brazil. Como si fuera poco ta ricibi un Visa cu treshen dollar riba dje pa gasta eynan tambe. Tur esaki ta pa usuarionan di e Visa Classic, Visa Gold òf Visa Platinum di Aruba Bank. Aruba Bank su Visa Classic, Visa Platinum y Visa Gold cards ta participa den e campaña unda ora bo gasta mas cu 400 dollar acumula den e tempo di ocho di maart pa ocho di mei, bo ta participa den e sweepstakes. Pa kada kuatershen dòler bo ta haña un kupòn ku ta bai den e tómbola. Despues di ocho di mei nos ta selektá e ganadónan di e sweepstakes. E ganadó ta haña un pasashi pa dos na Rio 2016 di Visa unda bo tambe ta haña tickets pa partisipá den diferente events. Bo ta haña tres anochi hotel ku breakfast, bo ta haña transport na e diferente stadionsnan i tambe bo ta haña staff ku ta yuda bo huntu ku merchandise di Visa. Right, bo ta ègt un great package. So úniko kos ku bo mester hasi, usa bo Visa credit card di Aruba Bank, si e ta un Classic, Gold òf un Platinum. Nos tur ta den wega kinan. Sí, Tremendo. no, mira aquí. Bueno, nunca nos ta bay baila samba, pero ah, ya. Nos ta pasa con pausa djis aki rato, Kadochi ta baila samba pa nos wak den e di dos seccion di deporte. Bo sa Bonin di Aruba ta bay pa su master fin di luna. Correcto, y placa, placa, placa ta pone cu fixmento di wega di futbol ta sigui. Ai. Y tur cos ta cla pa torneo internacional di softball start sali. Aruba Bank ta anuncia cuanto dia falta pa Olympics Rio 2016.